abemiyo phambi kwayo itherone yakomkhulu. Sihle isihlwele sabo ingelo sizibangqonga, inhle nalontsholo yabo bayenzayo bakumbonga. Nabo khona esazulwini abangubo zahlanjwayo, zenziwa mhlophe egazini lalo mvana yalophayo. Athi ukumbonga kwabo bayibonga imvana leyo, bambulela uThixo wabo konke abakwenzelweyo. Kupheliswe lonke ityala, kugqityelwe ubunqambi, akasekho amaxhala, abanqanwa, abalambi. Ukuphumla bakuphiwe, bayohlala bonwabile. Iinyembezi zosuliwe, zonke iintlungu ziphelile. Ithi ke xa iphela la vesi yokugqibela simcela uMshumayeli uThongo ameme uThixo nakulena inkonzo. Nganam ndingema nabo abo bantu abangcwele, ndidumise inkosi yabo leyo mvana ibafele. Hymn 255. Yeah.
egameni loyise, egameni loNyana, nasegameni loMoya Oyingcwele. Thixo wena uzithathu umnye, sonini nanini. Wena mzali wawukho Thixo wethu onamandla amakhulu, kungekabikho nanye into emileyo kweli lizwe. Ukhona wena unguThixo. Sibulela mzali ukuba noThixo ofana nawe, osigcinileyo ebudeni bale imini. Thixo wethu onamandla amakhulu, kwathi Thixo wethu yangelo mzuzu Moya Oyingcwele. Siyakucela ke Thixo njengoThixo, thoba ke uMoya Oyingcwele nakuleli nkonzo sibuve ubukho bakho. Thixo onamandla amakhulu, sibulela mzali Thixo wethu onamandla amakhulu, nangala izifemelizi zilapha Moya Oyingcwele. Khumbula Thixo wethu mhla wazithathela izihlobo zabo Moya Oyingcwele. Thixo wethu latshona kuzo ilanga emini Moya Oyingcwele, yangathi umhla wanamhlanje awunazo ufike kuwo Moya Oyingcwele. Thixo onamandla amakhulu, sonini nanini, kodwa wena njengoThixo Moya Oyingcwele wahamba nabo ukusuka ngaloo mihla. Thixo wethu onamandla amakhulu, wathi nokuba sekumnyama Thixo wethu onamandla amakhulu kubo, wena wabona uphelisa ukukhanya Moya Oyingcwele. Thixo wethu onamandla amakhulu, wathi mzali namakhala ebemanevela kubo, kodwa wena njengoThixo umane ubathathela amakhala abo Moya Oyingcwele. Sonini nanini sibulela ukuba noThixo onjalo, Thixo wethu onamandla amakhulu, wathi kasithathela izihlobo zethu ufika wena ube sisihlobo. Sonini nanini Thixo wethu onamandla amakhulu, siyakubulela ke Thixo ngalamakhaya onke lapha Moya Oyingcwele. Sonini nanini Thixo wethu onamandla amakhulu, bazawufundwa amagama abo apha. Sonini nanini bangamaKhalipho kholo. Thixo wethu onamandla amakhulu, nangona nje bafa amathimba bengawabonanga Moya Oyingcwele, kodwa bawabona ekude. Thixo wethu onamandla amakhulu, balangazelela bazatsho ukuba bakabasemzini Moya Oyingcwele. Ikhaya labo alikwapha Moya Oyingcwele, ikhaya labo lisemazulwini. Thixo wethu onamandla amakhulu, Moya Oyingcwele. Thixo wethu onamandla amakhulu, athumbaneni ukuba babeyibonile lento ke bajika, kodwa mzali nabo bavuma Moya Oyingcwele ukuba bangawelela ngaphaya. Thixo wethu onamandla amakhulu, yiyo loo nto ke Thixo wethu sithi kuyafika ke unesantsuzo uba wena zosuka inyembezi. Thixo wethu onamandla amakhulu, emehlweni alirayo Thixo wethu onamandla amakhulu, yomeleza ke mzali ezifemeli zazo ukuba Thixo wethu onamandla amakhulu, uba yayikhona itshansi babefuna ngebajika ababashiya ngasemva, kodwa babona bavuma. Thixo wethu onamandla amakhulu, siyabulela ukuba noThixo ofana nawe. Nawe mzali umvangeli Thixo wethu waleseka ke uzayiqhuba le nkonzo Moya Oyingcwele. Sicela wena njengoThixo, thoba uMoya Oyingcwele, umzalise Thixo wethu ngoMoya Oyingcwele. Athi amazabaza wathetha apha, sonini nanini anyange wonke umntu lapha, athi nyange ezifefeli kodwa nyange nathi. Sonini nanini yihla ke Moya Oyingcwele, sibuve ubukho bakho njengoThixo. Zonke ezi zinto siyazicela sizibulela ngalwasibela inkosi yethu Yesu Kristu. Amen.
sifumane isifundo sethu njengoko sibhaliwe kule ncwadi kwabaseKorinte bokuqala isahluko 15. Sizawuqala ukufunda kwivesi yama-42 siyokuma kula vesi 58 siyifundile. 1 Corinthians chapter 15 verses 42 to verse 58. Ithi ke inhloko yale ndawo uvuko lwabafileyo. Lunjalo ke kanye novuko lwabafileyo umzimba uhlwayela kunokonakala. Uvuka ungena konakala. Uhlwayela uswele imbeko uvuka unobuqaqawuli. Uhlwayela uswele amandla uvuka unamandla. Uhlwayela umzimba ongowemvelo uvuka umzimba ongowomoya. Kukho umzimba ongowemvelo kukho nomzimba ongowomoya. Ngokunjalo kubhaliwe kwathiwa owokuqala umuntu Adam waba ngumphefumlo odlubomu. Owokugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Ke akuqali okomoya, uqala okwemvelo kwandula ukuza okomoya. Owokuqala umuntu uphuma emhlabeni ngomhlaba. Owesibili umuntu inkosi iphuma emazulwini. Into ayiyo umhlaba akwayiyo abomhlaba. Anjalo nento ayiyo owasezulwini akwayiyo abasezulwini. Njengokuba sawambathayo umfanekiselo wabomhlaba siyakubambatha nomfanekiselo wasezulwini. Ke bazalwane bam nditsho ukuthi inyama negazi azinako ukulidla ilifa ubukumkani bukaThixo. Nokonakala akunako ulidla ilifa ukungonakali. Yabonani ndinixelela imfihlelo okunene asikulala kufa sonke. Kodwa siyakwenziwa ngakumbi sonke ngesiquphe ngephanyazo ngexilongo lokugqibela. Kuba liyakulila ixilongo bavuka abafileyo bengena konakala. Senziwe ngakumbi ke thina. Kuba kumele okukonakalayo kwambatha ukungonakali. Nokufayo kwambatha ukungafi. Xa ke okukonakalayo kuthe kwambatha ukungonakali. Nokufayo kuthe kwambatha ukungafi. Liyakwandula ukwenziwa ilizwi elibhaliweyo lokuthi ukufa kufincelwe eloyisweni. Luphina kufa lwamvila lakho, luphina adesi uloyiso lwakho. Lwamvila lokufa sisolo, amandla sono ngumthetho. Makubuleleke kuThixo sinika uloyiso olo. Ngayo inkosi uYesu Kristu. Ngoko ke bazalwane bam abazintanda, qinani ningabi nakushukuma. Nihlale niphuphuma umsebenzi wenkosi. Nisazi nje ukuba ukubulaleka kwenu akulambathi enkosini. Lilizwi lenkosini inkosi ehlala emazulwini. Mayisikelele ukufunda kwezulayo ngoku nangona phakade. Amen. Asifumane ke ehameni isifundo sethu sesibini. Njengoko sibhaliwe kula ncwadi yezityhilelo. Isahluko ngama-24. Siqala ukufunda kwivesi yokuqala. Siyokuma kwivesi yesibhozo. Revelation chapter 21 verses 1 to verse 8. Izulu elitsha nomhlaba omtsha. Ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha. Kube lokuqala izulu nokuqala umhlaba udlule nolwandle alusekho. Ndaza mna Yohane ndawubona umzi oyingcwele iJerusalem entsha. Uhleli uvela kuThixo uphume emazulwini ulungisiwe njengomtshakazi ewonjiselwe indoda yakhe. Ndevile izwi elikhulu liphume emazulwini lisithi, iyabona umnquba lokaThixo kunabantu. Uyakuhlala nabo emnqubeni bona babe ngabantu bakhe. Yena uThixo abe nguThixo wabo. Azesule uThixo zonke inyembezi emehlweni abo. Kungabi sabakho kufa, kungabi sabakho sijwili nakukhala nantlungu ngokuba izinto zokuqala zigqithile. Wazalo uhleli phezu kwentrone wathi uyabona izinto zonke ndizenza ntsha. Athi kumbhala ngokuba lowo ngamazwi ayinyaniso athembekileyo. Wathi kumkwenzekile. Mna ndingu-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphelo. Mna ndiyamnika lo unxaniweyo emthonjeni wamanzi wobomi ngesisa. Lowo weyisayo uyakulidla ilifa izinto zonke. Ndiyoba ngokuba ndinguThixo wakhe, yena abe ngunyana wam. Ke wona amagwala nabangakholwayo, nabangamasikizi, nababulali, nabenzi bombulo, nabakhafuli, nabakhonzi bezithixo, nawo onke amaxoki
Isabelo sawo siyakuba sedikweni elivutha umlilo ngesafure okukukufa kwesibini. Lilizwi lenkosi yenu, Inkosi ehlala emazulwini mayilisikelele ngoku nangona phakade. Amen. Ngoku ke rhamente sizawucela kwesi sithuba okokuba unobhala azokusifundela amagama abazali bethu abandulukileyo ukusukela kule pasika idlulileyo ka-2025 uzokuma kule pasika ka-2026. Simphakamisa ke unobhala ngela culo hymn 258 Jerusalem ikhaya lami endilithandayo nezinye ivesi ezilandelayo. ndibulise umongameli wesekretari, ndibulise umfundisi uTiso, abashumayeli, executive yomama nomama bonke, uVP, uvice wechoristers nechoristers zonke, amadodana, amantombazana, abantwana abancinci be-children's ministry, i-vice we-Wesley Guild nee-guilders zonke. Ndigqibele ngee-families zabantu bethu abaze kwenzelwa nenkonzo ye-memorial service. Ndithi ngxe into zakuthi uThixo bekho nangalowa umzuzu. Umongameli wesekethe nomvangeli kusukela kupasika ka-2025 ukuzotsho kule pasika ka-2026
Sinabakhonzi bakaThixo ebesikade sihamba nabo le ndlela yobuKristu. Kodwa kwathi ngenxa yokuba phakathi kodliwa kobomi sikwasekufeni lasuka lakhala ixilongo libabizela unkonzo yangasentla. Ndizisa la magama kuwe Mongameli nawe mvangeli okokuba ngale mini namhlanje sibenzele inkonzo yosikhumbuzo, ngoba noxa nje bengasekho phakathi kwethu kodwa sisabakhumbula. Ndizawucela mpembeli zasekhaya xa ndibiza igama lomntu, umntu oyi-one wekhaya uzawuya kumongameli ephethe ikhandlela, abanye bazawuma. Kodwa xa umongameli egqibola ikhandlela, sawucela ababameleyo ezitulweni bahlale phantsi kwenzela kuzokwazi ukuphakama abalandelayo. Ndicela ukuqala kulaa society yakwaMira, utata uSimthembile Jajula. Ifemeli lakwaJajula phakame. Utata uMncedisi Tyhali, umama uNonceba Kapoyi, umama uKanandawo, umama uZo umama uGoduka, utata uMadikane, umama uMagila Rhobiyana, utata uSiphuka, singene kulaa society yakwaMsathu, umama uEmily Langa,
umama uPhathiswa Nyangane, umama uEunice Bulani, siye kula society yaseRef AM Mbethe, umama uGrace Ngonwani, Nkosi umongameli baphelele. Baba wethu ongcwele Nkosi Yesu Kristu Thixo otholongileyo, siqhuba Nkosi ukulayita lamakhandlela ayisisiboniso Nkosi ubukho bakho empilweni zethu. Siwakhanyisa Nkosi erepresenta omnye nomnye wamalungu ethu ebesihamba nawo le ndlela abathi Nkosi ngalamini babemkelwa ngayo ebulungwini bebandla sabalayitela amakhandlela ubana Nkosi namandla amakhulu babe sisibalo sokukhanyisa Nkosi namandla amakhulu kuba belandela wena okukhanyiselo lwehlabathi. Basilayitile ke Nkosi sibane zabo kule ndlela kumaxesha wabo wonke okhona ebonekelisa Nkosi elungileyo ubuqopho kababa Nkosi kuzo zonke indawo abahamba kuzo. Kodwa kwafika lamhla Nkosi ukugqibela Thixo namandla amakhulu sonini nanini. Ngalo mzuzu ke Nkosi elungileyo silayita lamakhandlela abo Nkosi phambi kwalezi family ukugqibela. Kuba Nkosi enamandla amakhulu ngoku amagama wabo siziwadlulisa kwizithili na we-connection abanye Nkosi namandla amakhulu baba bengekho kwezonkonzo bazobe Nkosi namandla amakhulu bemele icawa. Namhlanje Nkosi namandla amakhulu sizothi amagama Nkosi official kwincwadi zecawa yalapha emhlabeni siyawacima ngethemba Nkosi namandla amakhulu ba xa kutsalwe incwadi zasekhaya ubizwa amagama Thixo namandla amakhulu nawabo amagama azovela. Akusikho ke Nkosi okwethu Nkosi ukwazi Nkosi amagama akhoyo nangakhoyo kuba zezakhe izincwadi kubhala kweyakho incwadi Thixo namandla amakhulu. Ukwethu namhlanje Nkosi namandla amakhulu ukuthi noma bethume bathethe
ukuthi Nkosi enamandla amakhulu le family siyimisa phambi kwakho Thixo enamandla amakhulu ukwenzela uba basoloko Nkosi enamandla amakhulu besisibani esiyobatsala ngenye imini omnye wabo Thixo enamandla amakhulu ayazi into okubana bathe bakhonza uThixo ophilayo. Siyabanikezela Nkosi kwezakhe izandla, siyabanikezela kweyakhe intando ukuze Nkosi ushiye kuthamsancelisa ungcolisa Thixo enamandla amakhulu kwezi family. Asikelele Nkosi egameni kaYesu Kristu, egameni loYisele lonyana nelamoya oyingcwele kukhona naphakade. Amen. Besikhayisane lamakhandlela njengokuba sibonisa into okubana aba bazalwane bethu ababehamba nathi kule ndlela ababesikhethele into okubana balandele uKristu okukhaya bakhanyisa njengoba sekufile. Namhlanje sizowacima amakhandlela abo. Namhlanje sizothi nani yamkelana niyazi into okubana bagodukile, niyazi into okubana inkumbulo ezingendawo zinganiphazamisa, nihlale nisazi into okubana bebesisibani ekudleni kwabo kubo, nibakhumbule ngeenkumbulo ezinhle nezimnandi ezonakha zinigcine zinikhokhele kule ndlela. Sizowacima ke lamakhandlela esiwacima okugqibela njengezisibani. Siyasithi ke kufanele ibe yifamily eza nekhandlela ukwenzela into okubana nizogoduka nawo esoloko ke esisikhumbuzo phakathi kwethu. Sizowacima ke ndicela uba ningawavutheli xa niwacima niwacime ngesandla. Siyawacima ke lamakhandlela egameni loYise, egameni lonyana nasegameni lomoya oyingcwele uThixo enye. Amen. Siyacima. Hambani ke ngoxolo, Nkosi yoxolo isikele.
amandla igama lokufika nokuvikela uYesu Kristu ngokuyi. Asiba fumana umyalezo waleli namhlanje. Hamende ngoba sonke singala makhaya ngela xesha sisabeka abantu bethu. Umongameli wayishumayeli wancokola naye wanixelela ukuba emveni kokuba abantu belisusiwe ufanele ukuba nithi bheka phambili. Kodwa nje ndinqwenela ukuba mna ndininike amazwi okunomeleza ezokuba necima lamakhaya. Isitsho umongameli ukuba noba singacimile thina apha kweli lethu icala, kodwa sinethemba kakhulu ukuba phaya ngaphesheya azawuhlala ekhanyisa ukuze amakhaya enu ahlale esekukhanyeni, angazaphinda bebone ubumnyama. Ndicinga uba wonke umntu olapha can relate to these families ezindlini ngabantu. Nathi njengerhamente kumele ukuba sibakhulule ukuze baphumle phezu kwemizamo yabo. Iculo 259 emveni koko sifumane umyalezo kanini. Ndinika amehlo ndikhangele phezulu ezulwini ndibone khona abangcwele nezimvesi ezilandelayo. Yeah.
Isahluko ngamashumi anane. Saqala ukufunda kula verse yokuqala. Sayoma kula verse yesibili. Kodwa kukhona amazwi kula verse yesine. Athi ngokuba izinto zokuqala zigqithile. Ilizwi lenkosi inkosi ehlala emazulwini mayisikelele ilizwi layo okunaphakade. Amen. Ngokuba izinto zokuqala zigqithile. nguYohane Mongameli, umfo wasePatmos, umlandeli kaYesu. Ubhala ke le ncwadi yezityhilelo esesiqithile ebanjelwe umsebenzi wakhe wokuvakalisa nokuhambisa ilizwi likaThixo, ethetha ngemiqondiso ibisenziwa nguYesu. Ubhala ke le ncwadi emveni kokuba efumene umbono elapha esiqithile lisithi ilizwi elivela kuThixo makabhale okanye akhuthaze amabanga asixhenxe ayeqinisekile. Wabhaleke uYohane namabandla awufunda incwadi yezityhilelo kuqala chapter 1 ezama ukubakhuthaza. iPatmos le esisiqithile wayehleli kuso uYohane kuthiwa sasiseGreece, sasisetyenziswa ngamaRoma ukubhenisha political and religious offenders. Uhleli apho ke uYohane for 18 months ehleli khona. Uhlangana ke noYesu noThixo elapha esiqithile emxelele okokuba makenze ntoni. Bhalela la mabandla ase-Asia. Uhleli kulomqolomba wasePatmos uYohane. Kodwa into endiphawulayo apha ngokehleli apha ebanjini, kodwa umlomo wakhe wawungabanjwanga ngoba wayemdumisa uThixo ehleli apha esiqithile. Utsho ngosomculi wasekhaya athi nasemarhamncweni uThixo bayadina. Uvuma ke lo vesi uJohane elapha esiqithile ngoba nemizuzu yedwa ekuthandazeni uthi lo mbhali wazila ukudla. Emveni koko zabonakala iziphumo zomthandazo wakhe. Wakhulula uJohane esiqithini wabuyela eEfese apho wayefundisa khona. Tshilo ndathi wayebhala ezama ukukhuthaza la mabandla ayephansi koqiniselelo olungumangaliso phansi kwamaRoma. Ilizwi eliphuma kuThixo esithi makamoleze abantu abakholwayo yaye bathembeke uThixo, bamthembe uThixo. Ngoba noba babebanjiwe sesisandla samaRoma kodwa bamthembe uThixo. Ubabhalela ke ukuze alungise ne-justice system yala mabandla. Ngoba owethu uYesu wayesele uyisile. Owethu uYesu waboyisa ukhali bokufa, wavulela izinto ezifana nathi ubukumkani besu. Apha ke ngoku uJohane simva kulo chapter 21
ethembisa abantu bakaThixo ithi inhloko yale ndawo izulu elitsha nomhlaba omtsha. Ubathembisa ngefuture, ebanika divine restoration. Apho kuphela zonke izinto kungekho kufa. Uthi lo mbhali akukhona nhlungu nakukhala ngoba izinto zokuqala zigqithile. Uzisithemba ebathuthuzela, ebaxelela nge-perfect existence yamazulu nezulu elitsha. Apho khona uThixo azabapholisa khona amanxeba. Athi umculi wasekhaya abancane abalambi zonke izinto zifeziwe kubo. Ithi yonke lento ke xa esithi izinto zokuqala sigqithile, uthi yonke into idlule. Khamente ndiyafuna ukutsho ukuba akukho nto ingagqithiyo. Njengabantu abamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, kufuneka sifundise ukwamkela imeko. Kodwa emveni kokuba uyamkela imeko uzama ukugqitha kuyo. Ngoba ndikhe ndamvuma uNgamele sithi kwenye indawo asithenjiswanga kufa thina, kodwa sithenjiswe ubomi obungunaphakade. And therefore emveni kokufa kufuneka into yokokuba umuntu ngamnye abe nobomi azaphila. Wabona abazali bethu bangemka zingisa futhi kuphela ubomi silile sibe nesingqala, kodwa into endifuna zeniyazi Khamente ngapha kokufa kukho ubomi obungunaphakade. Nawe kufuneka into yokokuba uthi xa esithela umzali kodwa uyazi okokuba there is a new beginning yejeni yakho. Ngoba uzawuqala uhambo olutsha ungenamzali, kodwa ndifuna ukuthi ukufa ayikokuphela kobomi kodwa kuqaleka kwezinto ezintsha. Ngoba izinto zokuqala zigqithile. Utshilo uIsaya wathi ndidala into entsha intshule ngoku andiyakuyazi mina. And therefore izinto zokuqala zigqithile. uThixo wenza into entsha ebomini bomuntu ngamnye. Nditshilo ndathi emveni kokufa kukho ubomi. Ukufa oku ayikokuphela kobomi bomuntu kodwa kuqala ichapter entsha yobomi bomuntu. Ngoba umbhali uthi osuba esidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe naphakade. UYohane ke into endiqaphelayo abashumayeli elekethetha kule ncwadi ezitshilene kunento ethetha yathi ndabona okanye yathi ndeva. And therefore iyandigqinela into yokokuba uJohane phakathethi ngento ayibhaliselweyo kodwa uthetha ngombono awubonileyo. Ngoba uthi ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha. Ngoba izinto zokuqala zigqithile. NjengokaKristu alandela uYesu kumele ukuba simcele uThixo asiphe amehlo okubona, angasinika amehlo okujonga. Ngoba kukho umehluko awumkhize phakathi kokubona nokujonga. Ngoba xa uthi ubonile ubone ngamehlo wakho, kodwa xa ujongile ewe ndimbonile ndiye ngamjonga nje. Kodwa ukubona kuthetha into enzulu ngoba uye wamqwalasela wamjonga. Yona nto ke athi uJohane ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha. Athi ke ngoku kule vesi azosule zonke uThixo inyembezi emehlweni abo kungasabakho kufa, kungabi sabakho shwili nakukhala nantlungu. Ngoba izinto zokuqala zigqithile. Akusekho kufa ngoku kubo, kodwa bathule ngoku bazolile phezu kwemizamo yabo. Ithi ke ngoku incwadi yeGenesis siyakufa ngokufa, kodwa into endiyithandayo awayenzayo uYesu wathi ndawubuya ndimkhumbule. Khamente entle evuna ukuthandaza. uThixo uzenza zonke izinto zibentsha. Qha into ofuneka uyenzile wena, just allow the process yokwenziwa umila kumbi uThixo. USathane uyasophula apha endleleni asiqoba amandla kunjawunjoku ungabi nathemba loba uzawuphinda uphakame. Kodwa sinoThixo othi ungekazali ndathi kwasi. And therefore uThixo une-purpose nenjongo
ngamnye amdalileyo. Wena allow the process okokuba ithi go through nawe, ngoba your darkness is the beginning of your restoration. Ngoba inhlungu zigqithile. Ndifuna ukutsho family zasekhaya ezilapha okokuba this is a new beginning. Ngoba izinto zokuqala zigqithile. Akukho lula mhamente ukuthi let it go emntwini omthandayo. Ngoba zininzi izinto ebenizincokola okanye izinto ebenithi xa nihleli athi masiguqe sithandaze kule meko, kodwa akululanga ukushiywa ngumuntu okuthandayo. Kodwa into endifuna ukuyithetha kuwe, ndifuna ukuthi mvumele uThixo okokuba ayigqithise. Kungelulanga kunjalo, ngoba itshilo incwadi yeBhayibhile wathi zonke izinto esinazo ayizozethu, sizibolekile zezikaThixo. Athi umculo osekhaya, xa undihlutha into ebendiyithanda sube ndibuyisa yakho, uvume ke wena kuthi makwenzeke intando yakho. Ndifuna ukutsho family zasekhaya, xa nizawugoduka sizawuthandaza okokuba niqulele izinto zaphezulu, nizilibale izinto zamandulo, ngoba zonke izinto zigqithile. Uthi kumpostoli uPawulos kula ncwadi besiyifundile, uthi kuhlwayela umzimba ongowemvelo, kodwa kuvuka umzimba onobuqaqawuli. Ndiyafuna ukutsho okokuba sizawudibana nakubona nje engqungqutheleni. Uthi ke ngoku xa ebhala athi ngobani na aba abathe wama ingubo, kuthiwa ngabavele embandezelweni enkulu ehlabathini, uthi zonke izinto zabo zisusiwe. Ndifuna ukutsho family zasekhaya ukuba izinto zona ziyagqitha, kodwa into ebalulekileyo wonke umuntu nobomi afuneke ephilile emveni kokufa. Sonke apha senzile nje sakhe sashiywa ngabantu esibathandayo, kodwa into eyasincedayo ukubambelela emqukumbeleni wengubo kaKristu. Sithi noba ziyenyuka noba ziyehlela, kodwa sithi okokuba uThixo ungakuthi ubani nokumelana nathi. Uthi simbandezele yona umtshutshiso na enokusahlula eluthandweni lukaThixo. Ayikho rhamente into enokusahlula eluthandweni lukaThixo. Nokufolu akunasahlula nothando lukaThixo, ngoba siyayazi okokuba asikabonakali into esizakwayiyo, kodwa uthemba nokholo lwethu okokuba xa yathe wabonakala uKristu thina sawufana naye. Uthixo makanigcine, uThixo makanithande. Athi uThixo kule jeni niza kuyihamba abanye kusekutsha, kodwa ndinethemba lokokuba uThixo uzawuhamba nani bona nje. Futhi emveni koko nivele nithi ubona nje uThixo ndimbone kumo kokuthembekile. Sive ngawe singakubuza okokuba kwenzeka ntoni emveni kokuba umama uswelekile, kodwa sive ngawe usithi ubona nje uThixo wandinceda, ngoba uThixo uyanceda rhamente. Sizawuthandaza abazali, kodwa xa sithandaza sibabeke abazali bethu aba bahleli kunye nathi, sithi okokuba kusenzima ukugqithisa, kodwa uThixo siyamcela okokuba zizigqithise intlungu, ngoba izinto zokuqala zigqithile. Sawuvuma ivesi ukhwaya sicela umfundisi uTyiso athandaze kunye nathi. Enkosi.
Inena sisizakala ukuze sihlale. Kusekuhleli kanjalo ukuthi siphuna. Ngoba Thixo yena sikhonzelayo. Ukufana uFefe wakho. Sikhonzela Thixo kasingafi. Kodwa Thixo wethu sithe kufeni kwethu. UFefe wakho usuku. As inkosi as families nabankosi abantwana abazukulwana nabankosi abanyeni namakhosikazi abazali abawileyo kwelibandla Thixo wethu ulule basondezwa Thixo kwintendelezo yakho ukuzokhunjuzwa ukuba wena Thixo akuphelelisa umuntu ekufeni kodwa Thixo uthe emveni kokufa umqulise kwibhlorho yokubola phakathi athi umntana wakho kule ndawo bakuwela lo bhlorho nalomfula wempazana banqulela Thixo wethu kwikhaya likasele apho Thixo bangawelwanga nabushushu ngoba Nkosi kukwingelo msi esesazulwini ebonisayo uthabalangwa uthabalambi akusekho zinhlungu ngoba kukho Thixo wena osisibane sakunaphakade kukubonga Thixo obungena kuqanka obungena kuJehova kukubonga Thixo kwelo lizwe elungena ukumiswatho olungena kukhubeka Thixo wethu namandla sizobathembisa lonto emveni kwekutshe okokuba nonke isihlobo zabo zikile kodwa kukwindawo ezinye kuyo apho sibeka khona esifubeni uthweleke mkhonto ophilayo ubuthembekile kwingozi ngena ke ngokwelivili yangenkosi ungabanika uxolo lwakho Thixo lugqitha kokuqolo banike Thixo ukuzona kwamoya bayazi okokuba izihlobo zabo bezilapha beziyazi okokuba ziphile kufeni ziphile ukufa zihambele ukufa zidubomi zidudlele ukufa yiyo lona ke Nkosi esithi nomntana wethu uPrephet esithi kubo mabaxole ngoba kukhona uThixo othembele kokufa atyala ubomi abakade and therefore they must find a journey yokuphila ubomi babo ngaphandle kwabazali hamba nabo ke Nkosi ubavulele indawo ezivaliweyo hamba nabo Thixo wethu busuli impilo hamba nabo Thixo ube yimpendulo kwimbandezelo zabo hamba nabo ke Thixo namandla akho siyathandaza egameni lomfundisi welibandla egameni leRhamede leNkosi uThixo wabo angajela nabo uThixo wabazali babo angahamba nabakhokhele abe biqhawe nomlilo ebusuku abe biqhubile egameni loyisele lonyama nenomoya engcwele ngokunakona phakathi amen.
kakhulu. Ngaphambi kokuba ndenze ilizwi lombulelo mangiqala ndenze ilizwi lokuxolisa kakhulu ngoba ndiye ndafika ixesha inkonzo isiqalile ngo-2 ububhizi-ke bezinto ezininzi esebetheni bengingaphaya eTsholomo yaphuza kakhulu kuqala umtshato bendikuwo umfundisi uRhati Nabukawo ndibona nakuyangena ngoku uvela esingcwabeni yes uvela esingcwabeni yazazi izithombe zaselalini abantu bakhona bayarelaxa so asinidilana ngefemini bengeke kube lula bakhona into okubana-ke umngcwabo awuplanga ufika ibifemeli sisithi-ke iyona xesha losebenza ngelanga umgqibelo so bekunyanzelekile-ke into okubana-ke sibe khona phaa asakwazi ukuba silenze ixesha ukubana-ke sifike kakuhle inkonzo isaqala masiyixoliseleka kakhulu-ke loo nto leyo yokubhizi sibambele umvangeli macala ebeyekela cacengapha sacela ukuba umvangeli usiyamthanda Mhloli ibe nguye-ke ozoshiyeka abeqhuba lenkonzo kunye nee-families ezikhoyo singayazi uba ixesha lethu lizothini so baqala into yokubana ndixhosele kakhulu leyo nto leyo. Okwesibili-ke masenze ilizwi elikhulu lokubulela kumvangeli wethu usiyamthanda Mhloli oye wasiqhubela le nkonzo yokunika amandla ezi-families ezikhoyo apha xa sizohamba le ndlela emveni kwalamini umngcwabo sasiniqinile phaa yayithi inkonzo yamawesile mayingaphileli phaa emngcwabeni siphinde siyenze inkonzo ethi kuni family iyahambeka indlela ngaphandle kwesihlobo sakho, ngaphandle sikatata, ngaphandle kamama, ngaphandle kamakazi, ngaphandle kukadadobaba okanye kukamakhulu. Ngalawo mazwi-ke masibulele kakhulu ukuhlonipha into okokubana nibe lapha umfundisi udlukweni yayazi uba nawe ubhizi ebandleni but bathanda umzuzu okokubana ube lapha for ukuzokwenza le nkonzo yohlonipha xa inkonzo kamama wakho icela into okokubana nibe lapha. Siyayibulela kakhulu loo nto, asiyithathe kancane umfundisi uJesu nawo wonke into lapha. Abanye baneenkonzo zabo, abanye baxakekile ngezinto abaxakeke kuzo but nalithatha lelithuba ngahlonipha nabalapha. Alihloniphi thina-ke sodwa, alihlonipha kodwa nabazali nabantakwenu aba ebesihamba nabo endleleni. Sifuna-ke ukuba silenze kakhulu ilizwi lokubulela ngaloo nto leyo, sithi Nkosi kakhulu siyabulela. Asinanto-ke esandleni, size kanye Nkosi. Naye-ke sizilungisela nebhiskithi kodwa-ke size kanye Nkosi, kodwa ubukho benu ngifuna niyazi uba siyabulela kakhulu. uThixo makanisikelele, ndibulele nebandla. Ndisoloko ndithetha le nto rhamente into yokuthi le nkonzo asiyenzeli ifemeli, siyenzela ibandla lonke. Sisuke sifuna into okubana sizothi efemelini mkhululeli niyeke now-ke andiyazi kodwa-ke ngani ngenye imini ndihlale ngabe ngifile sometimes into okubana kunjani ufike ube wedwa apho uthi uyabheka aba bantu abebehamba nomamakho awubaboni, aba bantu abebekhokhela bebohlalo bezivayisi behamba nomzali wakho ungababoni bekhona phakathi kwethu. So ibingazathi-ke ngoku umuntu simthanda xa isaphila, xa isehambile singamboni. So ndiyayibulela kakhulu Inkosi kwayari, Inkosi bashumayeli into okubana nibe lapha nerhamente yonke namadodana noma abakhoyo apha. Siyayibulela kakhulu into okubana le nkonzo nizoyixhasa because the families zisuke zize kuthi. Can you imagine singaqhuba inkonzo kuyifamily kuyifamily zizodwa ezindawo bese sithi kuzo masisithulele mazisifundele isifundo mazisithandazele sizibethele ibhithi.
So loo nto leyo nyhani ke ayibi ngumzekelo omhle, kodwa ke ndimane ndisitsho into yoba ndiqonda uba zingizanophinde uyiphose kule nkonzo sowaphatha ekhandleni. So ngalawo mazwi ke ndifuna ke uba ndenze kakhulu ilizwi lokubulela kuwo wonke umntu oye wayixhasa le nkonzo. Siyabulela kakhulu. Ngoku ke emveni uba uvangeli esivalele inkonzo, sizawungena immediately sawungena kwinkonzo elandelayo. Yazi abanye abantu baleqa bafuna laa nkonzo yolungu, abanye funa befike sesigqibile. Asizuphuma ngoku, sokwamukela nje ufefe, sikhulule abazali abathatha kuhlala, siyazimema kule nkonzo yonxiba abanalo ixesha lohlala bahlale, kodwa baxakekileyo siyakhulula. Emveni uba sesikhululile singena straight kwinkonzo yonxiba ngezinto ongekho waqala iculo lokuthi siyayidulula le nkonzo yonxiba, ongekho ayazi okobana ngoku akasanxibanga akanibulalo. So ngicela into yobana ke ngoku senze ngolo hlobo, xa sivuma le ngoma sizongena apha evesta sithandazela umbhali. Xa ndiphuma yaqala inkonzo siyalile eze isahamba uba ndizofika ngamaxesha athile zawufika sigqibile. Inkosi kakhulu siyabulela, mandikezele kuwe ke evangeli. Nkosi kakhulu Mongameli, siyabulela. Uthixo ke makasikelele ilizwi lenkosi, incwadi yesityhilelo umfundisi, isahluko 21 ivesi yesine, ngokuba izinto zokuqala zigqithile. Uthixo ke makasikelela kuthamsangelise ilizwi lakhe ngoku nangona phakade. Amen. Xa sizawukwamkela ufefe Mongameli, sivuma undiyakholwa uThixo uyise onamandla onke. Emveni koko uMongameli asamkele ufefe. Oh
Ngoba ke ngathi uThixo woxolo, uThixo ozulu, uThixo lamandla onke, angikhokhela angigcine, angilonde ngamaxesha onke, ihlale niyazi uba uyalithanda Yesu, aze ubuso bakhe abukhanyise phezu kwenu, anibuke. Uthi kanjalo ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando kaThixo uyisibiyala ngomoya ongcwele, hlale ngithi sonke ukuzigcina ukusikhokhela ngoku nakuqala yakhe. Amen. Amen, amen. Hambalike ngoxolo, Nkosi yoxolo, nsiyeke.